Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Petani Suji. Oke teman-teman, kali ini saya ingin mereview tentang video cara daud, yaitu cara mencabut bibit agar dipindahkan di lahan siap tanam. Kalau bahasa Jawanya yaitu daud. Daudnya super gelap, cepat. Sehari bisa mencapai 2 hektar orang tua. Ya, teman-teman, saksikan videonya, jangan terlewatkan. Sangat cepat sekali daudnya. Posisi di daerah Rawajitu Utara ya, Kabupaten Suji. Kacang nali, setelah ditali langsung dipisahkan ya. Cuacanya agak panas jadi agak silau. Teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan videonya, semoga bermanfaat, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan jangan lupa tonton terus videonya, ikuti jejak petani.